Ora terang gila. Sallu alaihi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. تبرأنا من حولنا وقوتنا والتجأنا إلى حول الله وقوته، فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، حضرات السادة الحضور الكرام والمشايخ والعلماء والأكيد، أسعد الله مساءكم. أحييكم بتحية الإسلام من على هذا المنبر ومن هذه الشاشة المميزة، يعني مادو تي في. سلام عظيم إلى كل الحاضرين في هذا المجلس، وبخصوص الذين يشاهدون في هذا المجلس وفي هذا البث في مادو تي في. صلى الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، وينفع الأمة الإسلامية بعلومكم، ويجعلنا إن شاء الله تعالى ساعين لكلمة الحق كما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أو الآية، عفوا هذه آية وليس حديث. يقول الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم. Kemudian mengucapkan tahiyat salam kepada kita semua yang hadir, mudir ma'had, para masyayikh, para asatid, gus, semua kiai, dan semua hadirin wal hadirat yang rawuh yang hadir pada pertemuan malam ini. Wabil khusus juga disampaikan kepada para pemirsa Madu TV dimanapun berada, semuanya semoga beliau mendoakan agar kita termasuk orang-orang yang diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga mengutip ayat Al-Qur'an, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ila akhirih, bahwasanya bahwa kita adalah umat yang memang oleh Allah Subhanahu wa taala telah ditakdirkan menjadi umat yang terbaik untuk mengajak kepada yang ma'ruf dan mencegah daripada yang mungkar. Semoga semua yang hadir ini termasuk orang-orang yang beruntung di dunia wa fil akhirah. حضرات السادة الحضور، الحمد لله. الله شيء قليل عن شهر رمضان المبارك الذي سيأتي ربما بعد بضعة أيام، ونحن اليوم في تاريخ 18 من مارس، صح؟ الثامن عشر من مارس 2023، يعني 2023، ومن شهر شعبان سنة 1444 هجرية. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى جعلنا من أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بأداء هذه العبادة وهذه الفريضة، عسى أن تكون إن شاء الله تعالى شفيعة لنا يوم القيامة، ويكون لنا حصا في الدنيا وفي الآخرة. آمين رب العالمين. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita
sebagai orang-orang yang muslim, orang-orang yang iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau tadi di awal menyampaikan alhamdulillah pada malam hari ini dipertemukan di pondok yang mulia ini, di pondok yang luar biasa ini. Beliau akan menyampaikan daripada sedikit banyak tentang syai'un qalil an syahri Ramadan, tentang persiapan kita menyambut bulan suci Ramadan. Alhamdulillah saat ini kita di tanggal 18 Maret 2023 di tahun 1444 Hijriah. Alhamdulillah ditakdirkan kita berkumpul di tempat yang mulia ini. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat Al-Qur'an yang kita semuanya pasti hafal, Bapak Ibu sekalian, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan di atas kalian berpuasa sebagaimana diwajibkan pada umat-umat sebelum kalian agar kalian menjadi orang yang bertakwa. Beliau Syekh Ibrahim menegaskan di sini bahwa khitab daripada ayat ini katanya adalah amanu, iman. Artinya ada beda antara Islam dengan iman. Ada beda antara muslim dengan mukmin. Itu tidak sama. Orang mukmin ialah orang yang senantiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan, istiqomah. Senantiasa melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu mereka termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah, yahtassu bi rahmatihi may yasha, termasuk orang-orang yang khusus memang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu beliau mendoakan kita semoga kita betul-betul termasuk orang yang mukmin sebagaimana ayat tersebut dan termasuk orang-orang yang mampu melaksanakan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala untuk berpuasa di bulan suci Ramadan. شهر رمضان فيه الكثير من الخير ومن الله سبحانه وتعالى على عباده في هذا الشهر أنه جعله كفارة للذنوب وهناك كثير من الأحاديث التي وردت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عظمة وفضل هذا الشهر العظيم وهناك من الأحاديث القدسية أيضا فنذكر بعضا منها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رمضان أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار وصية بين العبد وربه فإن كان العبد صادقا وخالصا لله سبحانه وتعالى مباشرة يكون له الرحمة والمغفرة وآخره عتق من النار فهذه العبادة إذا أدى المسلم حق تأديتها وقام بواجباتها وسننها وكان يتقي الله سبحانه وتعالى في أيامه وفي لياليه كان ذلك سببا أن يعتق رقابنا من النار وهذا نحن ما نتمناه في حياتنا الدنيا فيكون عملنا دائما يكون بغيتنا رضا الله سبحانه وتعالى ونسأل الله دائما أن يجعلنا من الناجين بالفردوس الأعلى وأن يعيذنا وإياكم من عذاب جهنم آمين يا رب العالمين. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kalau kita mengetahui semuanya bahwasanya di bulan suci Ramadan ini adalah bulan yang penuh dengan kebaikan-kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Banyak sekali kebaikan-kebaikan yang Allah berikan, yang Allah limpahkan kepada kita semua, kaum muslimin, kaum mukminin khususnya di seluruh penjuru dunia ini. Banyak sekali hadis-hadis daripada sabda Nabi Muhammad SAW yang menerangkan tentang Ramadan. Banyak, ada hadis qudsi, ada hadis yang umum banyak. Salah satu yang hadis yang beliau Syekh Ibrahim sampaikan adalah bahwa Ramadan terbagi dalam 3 bagian ya. Yang pertama adalah Ramadan awaluhur rahmah. Yang pertama adalah rahmat daripada Allah. 10 hari yang pertama, tanggal 1 sampai tanggal 10, rahmat daripada Allah. Wa ausatuhu, pertengahannya 11 sampai 20 adalah maghfirah, ampunan daripada Allah. Dan nanti yang terakhir 21 sampai 30 adalah itqun minan nar, pembebasan kita, penyelamatan kita daripada api nerakanya Allah. Nah, sebagaimana kita tahu juga beliau mengingatkan kita 11 bulan yang lalu dari Syawal sampai Sya'ban ini kita mungkin sudah carut marut
mencari duniawi. Kita sudah tenggelam dalam kehidupan duniawi. Kita mencari harta, kita mencari uang, kita mencari kedudukan, kita mencari kemuliaan. Tidak salah mencari itu. Tapi kita harus ingat, sebagaimana beliau tadi menyetir ayat Al-Quranul Karim, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah kita diciptakan, kata Allah, tidaklah kuciptakan kalian jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku, untuk beribadah dan untuk mengabdi kepadaku. Oleh karena itu tidak salah sebetulnya mencari uang, mencari harta, tidak. Tapi jangan dilupakan tugas utama, tugas pokok diciptakannya kita manusia daripada Allah Subhanahu wa taala ke muka bumi ini. Oleh karena itu perlu kita sadari kembali, apalagi beliau juga Masya Allah, beliau melihat kehidupan kita ini, karena beliau sering sekali di Indonesia, betapa banyak sering terjadi di antara kita, di tengah-tengah masyarakat kita, ghibah dan namimah. Ghibah, Masya Allah, ngerasani gini apa buatan ibu-ibu? Buatan ya. Ghibah, namimah, adu domba. Ini beliau sering kali melihat itu, merasakan itu di sekitar kita semuanya. Maka alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hadiah bulan suci Ramadan. Apa salah satu hikmahnya di bulan suci Ramadan itu? Akan dijadikan kafarah, penebus daripada seluruh maksiat-maksiat yang telah kita lakukan selama 11 bulan yang telah lewat itu. Pasti banyak sekali dosa-dosa yang telah kita lakukan. Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan itu semua, fasilitas pengampunan, pembersihan di bulan suci Ramadan. Yang pertama adalah rahmat daripada Allah. Sebagaimana kita tahu, memang bulan ini bulan rahmatnya Allah. Yang kedua, akan mendapatkan maghfirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Barokahnya apa? Barokahnya berpuasa. Kenapa? Karena puasa adalah ibadah yang khusus antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir adalah barang siapa yang senantiasa taat kepada Allah, senantiasa berusaha mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah, full ibadah, maka orang itu akan mendapatkan itqun minan nar, keselamatan, pembebasan daripada nerakanya Allah, sekaligus orang itu akan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah harapan kita semua. Beliau mendoakan kita semua yang hadir di sini semoga termasuk orang-orang yang mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wal hadiyah al-ukhra, akhi muslim wa akhti muslimah, فلنعلم أن في رمضان كل حركاتنا ونحن صائمون، رب العزة يقول، هذا الحديث صحيح، حديث القدسي على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي. خصوص هذا لله سبحانه وتعالى. هذا العبد الذي أسر صيامه بينه وبين الله، ولا أحد يعلم سر العبد الصائم إلا الله سبحانه وتعالى. نحن نرى الرجل يقول أنا صائم، نراه، أو الشاب أو الفتاة أو المرأة لا يأكل ولا يشرب، ولكن في خلوته ماذا يفعل؟ لا أحد يعرف إلا الله سبحانه وتعالى. فيقول الله سبحانه وتعالى: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. تخيل أن الله سبحانه وتعالى يريد أن يعطي جزاء لعبده، وهو سمى اسمه الكريم. الله سبحانه وتعالى من أسمائه الكريم. وهل يعقل جل جلاله أن يعطي بمنة؟ كلا، حاشا لله. عطاء الله سبحانه وتعالى ليس له حدود. فإن كان عملنا خالصا لله سبحانه وتعالى فنتذكر دائما في رمضان وفي غير رمضان، والخصوص لأننا الآن نتكلم عن رمضان، نتقي الله في أنفسنا أن نتكلم كلاما يدنس هذا الصوت ويجعل فيه نقطة سوداء. فالله سبحانه وتعالى يستحي أن يعذب، ويستحي أن يعطي هذا العبد الذي صام نهاره وقام ليله إلا أن يعطيه أجرا عظيما. فاتق الله في نفسك، وكن دائما مع الله سبحانه وتعالى.
وتذكر أن الله مطلع عليك، وتذكر أن قدرة الله فوق كل شيء، وتذكر أنك غدا ربما يأتي رمضان ولا تعيش. كلنا ننام الليلة ثم بعده نستيقظ بأمر الله سبحانه وتعالى. هل يدري أحد أن هذا سيستيقظ؟ لا، نحن ننام ونخطط، نقول غدا سوف نفعل كذا وبعد شهر وبعد سنة وبعد سنتين، ولكن نسينا قدرة الله سبحانه وتعالى، وهو يقول: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. كونوا قائمين لله، صيامكم لله سبحانه وتعالى ولأنفسكم. قوا، الله سبحانه وتعالى يقول: قوا أنفسكم وأهليكم نارا، أعاذنا الله وإياكم. فالجنة الفردوس الأعلى فيها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ينتظرنا. فتحت أبوابها في شهر رمضان وغلقت أبواب النيران. Maka semakin kita mendapatkan keberuntungan yang luar biasa. Apa hadiah yang lain itu adalah bahwasanya bagi mereka yang berpuasa di bulan suci Ramadan, maka dari subuh pagi hari itu sampai dia nanti melaksanakan puasa selesai, semuanya dihitung ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia berjalan kemanapun, menuju kemanapun, itu dihitung ibadah. Berbicara, ngobrol, cangkruan, jagongan, kalih sinten kemawon dengan siapapun, dihitung ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Istirahat misal karena capek, kelelahan, itu pun juga dihitung ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua amal ibadahnya di bulan suci Ramadan, semua amal kegiatannya dihitung ibadah ketika kita melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan. Namun kita juga harus berusaha agar puasa ini betul-betul ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena riya, bukan karena ingin dipuji oleh orang lain. Sebagaimana dalam hadis qudsi, Rasulullah menyampaikan hadis qudsi daripada Allah Subhanahu wa taala, kullu amali ibn Adam lahu. Semua amal daripada ibnu Adam, daripada manusia itu semuanya untuknya, mau salat, zakat, sedekah, apapun, haji, semuanya itu untuk ibnu Adam. Tapi illa shaum, kecuali puasa, fa innahu li, ini khusus untukku kata Allah. Kenapa? Karena walaupun orang itu ngakunya puasa, tidak makan, tidak minum, tidak kelihatan, tapi siapa yang tahu ketika nggak ada orang? Siapa yang tahu? Kalau orang itu misalkan di belakang makan atau minum, nggak ada yang tahu. Makanya hakikat puasa itu yang tahu hanyalah dia dan Allah Subhanahu wa taala sendiri. Wa anna ajazibi, dan saya sendiri kata Allah yang akan memberikan balasannya. Oleh karena itu betapa agungnya daripada ibadah puasa ini. Allahul Karim, Allah yang maha mulia, Allah akan fair, Allah akan bijaksana, akan memberikan balasan yang setimpal daripada perbuatan orang itu. Kalau dianya memang ikhlas lillahi ta'ala, akan diberikan daripada pahala yang luar biasa. Kalau dianya juga tidak jujur kepada Allah, riya karena ingin dipuji manusia, maka orang itu juga tidak akan mendapatkan apa-apa. Maka ingat, hati-hati, jangan sampai ada nuqtatus sauda, ada dosa hitam dalam hati kita. Maka kita harus ngecek juga niat kita puasa ini seperti apa. Maka beliau mengingatkan kepada kita semua, ittaqullah, mari kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kun ma'allah, kata beliau. Ayo senantiasa kita berusaha merasakan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Ingat, kata beliau, ingat Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Bisa jadi kita tidak akan bertemu Ramadan tahun depan. Ini Ramadan, hari raya, setelah itu Allah mengambil hidup kita, mati sudah. Jadi kita tidak pernah tahu apa yang terjadi besok. Maka beliau mengingatkan kepada kita, ingat itu semua, selalu pasrahkan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ingat juga ku anfusakum wa ahlikum naro, jaga diri kalian, jaga keluarga kalian daripada siksa api neraka. Alhamdulillah bertemu di bulan suci Ramadan, ada fida yang agung. Kita memiliki daripada syafaat baginda Rasulullah SAW. Juga bagaimana bulan Ramadan ini ditutup pintu neraka, dibuka pintu surga, dikunci para setan, para iblis. Itulah diantara kemuliaan yang luar biasa
yang kita peroleh di bulan suci Ramadan ini. حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم يخبرنا أن في هذا الشهر المبارك ليلة، وهذه الليلة لها فضل عند الله سبحانه وتعالى لا يعلمه إلا الله، ومعروف هذه ليلة القدر. قال الصحابة يا رسول الله متى يكون وقتها؟ اختلف العلماء في أنه في ليلة 27 أو 25. الحاصل هي في ليلة الفجر، فرد في سبيل الله خالصة من قلبه لأنه لا يملك غيرها، تكون أكثر ممن ينفق مالا كثير لأنه ربما يكون فيه رياء. فالأصل نغتنم هذه الأوقات تقرب إلى الله سبحانه وتعالى ببركة هذا العمل الصالح. الله يحمي أبناؤنا أولادنا. المرأة في بيتها تنتظر زوجها حتى يعود من العمل، فلا تدري ما يكون معه، ما يحصل معه في العمل، يتعرض للخطر للأذى. في بركة هذه الصدقة تكون سببا في أن الله سبحانه وتعالى يبعد عنا الفتن ويبعد عنا المصائب، كما قال عليه الصلاة والسلام حصنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة. فاتقوا الله في أنفسكم وكونوا في هذا الشهر المبارك سباقين للخير. لا ينظر أحد إلى أخيه المسلم هذا لديه فلوس كثير وكيف، لا ينظر ماذا قدم هو في نفسه لله سبحانه وتعالى. المرأة قبل الرجل والرجل قبل المرأة، لأنهم الزوج والزوجة هم واحد. إن كانت الزوجة صالحة تعين زوجها على فعل الخير، إن كانت غير ذلك والعياذ بالله تكون سببا في دمار بيتها وأهلها وذريتها. فاتقوا الله وكونوا مع الله سبحانه وتعالى تجدون الله توابا رحيما. الله سبحانه وتعالى يقول وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. الله سبحانه وتعالى في كل ليلة ينادينا هل من تائب فأتوب عليه، هل من مستغفر فأغفر له. هذا ليس في رمضان، فكيف في رمضان؟ كيف في رمضان؟ وكيف في ليلة القدر؟ وكيف في العشر الأواخر من رمضان؟ الله وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. هذا مني والعفو منكم، الله تعالى أجل وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Di antara yang lain lagi, keistimewaan kemuliaan di bulan suci Ramadan adalah adanya suatu malam yang sangat mulia, yang sangat luar biasa, la ya'lamuha illallah, yang malam itu tidak ada yang tahu kecuali hanyalah Allah Subhanahu wa taala, yaitu malam Lailatul Qadar. Pada malam Lailatul Qadar itu malam yang diperselisihkan para ulama. Ketika Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, kapan terjadi malam Lailatul Qadar?" Ada satu riwayat mengatakan malam ke-27, ada yang mengatakan malam ke-25 dan seterusnya. Tapi semuanya itu terjadi di antara malam-malam ganjil, khususnya di hari 10 terakhir bulan suci Ramadan. Apa hikmah daripada dirahasiakannya malam Lailatul Qadar? Adalah agar kita semuanya hadirin wal hadirat rahimakumullah, bagaimana kita berupaya sekuat tenaga di 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan, kita melaksanakan daripada Qiyamul Lail, kita melaksanakan daripada menyambut daripada malam Lailatul Qadar yang mulia itu. Karena kebanyakan dari kita justru, mohon maaf, kebanyakan daripada kita 10 hari terakhir menjelang Lebaran malah sibuk menyiapkan hari raya. Gini apa buatan? Beliau mengingatkan 10 hari terakhir waktu yang istimewa untuk kita bagaimana berupaya meraih malam yang begitu mulia, yaitu malam Lailatul Qadar.
Malam ini malam yang begitu luar biasa. Karena barang siapa yang mendapatkan malam ini akan mendapatkan kafarah li jami'id dzunub, akan mendapatkan daripada ampunan semua dosa di malam Lailatul Qadar ini. Dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang memperolehnya, bagi mereka yang mengupayakannya dengan sekuat tenaga. Maka beliau juga menutup, maksud saya di akhir Ramadan, di penutup Ramadan, ada satu ayat daripada Al-Quranul Karim, walitukabbirullaha ala ma hadakum. Bertakbir kepada Allah di penghujung Ramadan sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Maka beliau tadi melantunkan takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sungguh kita takjub daripada Allah Subhanahu wa taala yang luar biasa agungnya, yang luar biasa hebatnya, dan alhamdulillah ketika kita disempatkan di malam takbir itu masih bisa bernafas, bersyukur kepada Allah. Allah telah menghidupkan kita sampai kita merasakan di malam takbiran. Alhamdulillah Allah memampukan kita, menolong kita dalam melaksanakan puasa Ramadan. Alhamdulillah Allah memampukan kita dalam melaksanakan qiyam Ramadan, salat tarawih, sedekah, zakat, apapun amal kebaikan itu tidak lain daripada adalah rahmat daripada Allah sehingga kita mampu melaksanakannya. Maka disitulah katsirul barakah, banyak sekali keberkahan-keberkahan yang kita peroleh dengan amalan-amalan yang kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Beliau mengingatkan, jangan berkecil hati. Seumpama di antara kita ada yang mohon maaf uangnya nggak banyak, rezeki nggak banyak, mungkin harta tidak banyak, tidak kaya maksudnya dibanding orang lain. Orang lain bisa berinfak, bersedekah dengan uang yang banyak. Kata beliau, walaupun hanya kurma, walaupun hanya sedikit yang kita sedekahkan, tapi mukhlis lillahi ta'ala, yang sedikit itu akan mengalahkan yang banyak, tetapi karena riya, karena ingin dipuji oleh orang. Jadi nggak perlu minder, meskipun kita punyanya sedikit, tapi yang sedikit itu betul-betul diberikannya karena Allah Subhanahu wa taala, lillahi taala, bukan karena ingin dipuji oleh orang lain. Maka yang sedikit itu akan mengalahkan daripada sedekahnya, jariahnya, amal orang lain yang banyak tapi dikerjakannya karena ingin dipuji oleh manusia. Alhamdulillah juga diantaranya sedekah. Maka yang bersedekah, yang banyak bersedekah akan menolak kita daripada bala. Maka barang siapa yang banyak bersedekah dijauhkan daripada bala, daripada musibah, dan bahkan bisa menyembuhkan penyakit daripada itu, sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, wadawu mardhakum bisadaqah, obatilah penyakit-penyakit kalian dengan sedekah. Yang punya sakit, entah sakit apa, salah satu rumus resep untuk mengobati bisadaqah, dengan kita bersedekah. Alhamdulillah, sekali lagi tidak perlu minder, tidak perlu berkecil hati, jangan menoleh pada orang lain. Kata beliau, la tangdur ila yang lain, jangan usah lihat ilal akhir lah, tapi undur li nafsi. Kita lihat pada diri kita sendiri, apa yang kita punya kita kerjakan semampu kita, maka yang kita mampu itulah akan menjadi hal yang luar biasa untuk kita sendiri. Tidak perlu melihat ini perempuan, ini laki-laki, ini suami, ini istri, semuanya harus saling membantu, saling bekerja sama untuk memperoleh daripada kebaikan di dunia wal akhirah. Dan beliau juga mengutip ayat Al-Quranul Karim, Idza sa'alaka anni wa idza sa'alaka anni ibadi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ketika engkau bertanya bagaimana ibadi anni, bagaimana jarak antara aku dengan hambaku, kata beliau, kata Allah Subhanahu wa taala yang mulia yang agung, fa inni qarib, aku sangat dekat, sangat dekat. Bahkan Allah Subhanahu wa taala setiap malam memanggil hambanya, setiap malam menunggu hambanya, mana yang berdosa, mana yang ingin bertaubat, mana yang ingin memujiku, mana yang ingin menghadapku di malam ini. Ini terjadi di setiap malam, apalagi di bulan suci Ramadan, apalagi di malam Lailatul Qadar, apalagi di malam hari-hari terakhir Ramadan, 10 hari terakhir itu, betapa Allah lebih perhatiannya kepada kita. Namun sayang, di saat Allah Subhanahu wa taala memanggil kita, masih banyak di antara kita yang tidur. Ketika Allah memanggil kita di malam hari, banyak di antara kita yang melakukan pekerjaan-pekerjaan yang tidak berfaedah atau mengerjakan pekerjaan duniawi tidak ada habisnya. Padahal Allah menunggu kita, Allah memanggil kita. Maka kita harus bergegas kembali kepada Allah. Ketika misalkan dipanggil
oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah ketika kita melaksanakan daripada perintah Allah dan sunnah Rasulullah, berarti kita telah menyenangkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin banyak perbuatan yang kita kerjakan, kebaikan-kebaikan, ketaatan tidak lain itu untuk menyenangkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar kita mendapatkan syafaat beliau, agar kita mendapatkan pertolongan daripada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar nanti kita hidup berdampingan berdampingan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang tidak ingin berdampingan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Beliau menutup dengan doa, semoga kita termasuk orang yang dipertemukan dengan bulan suci Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Semoga kita dipertemukan dengan bulan suci Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma ij'al hadha al-makan mubarakan bis-salati ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la tada' lana fi jam'ina hadha dhanban illa ghafarta wa la 'ayban illa satarta wa la maridan illa shafaita wa la madhunan illa qadayta daynah ya qadi al-hajat aqdi hajatana ya rabbal alamin. ويا مجيب الدعوات أجب دعاءنا.